Gila lo ya. Tolong adik, kakak terjebak. Ini nih, kayak gini nih. Ah. Padahal kita beneran terjebak loh, bukan di Ah. sini doang. Kita itu terjebak di ruangannya penyihir. My God, bener juga ya. Kakak baru sadar. Nih, ada nenek lampirnya nih, Quizzy namanya. Nenek lampir, keluarkan kami. Ya benar, Gitu iya nggak caranya. bakalan dikeluarin dong kalau misalnya kita minta. Dia nggak sebaik itu, kocak. Terus gimana? Kamu tahu cara keluarnya? Jadi, Quizzy ini menyuruh kita untuk melakukan sebuah game kematian. Hanya satu yang bisa keluar. Hahaha. Itu tentu saja kakak kan? Tentu saja adik. Kamu nggak mau mengalah ke adikmu sendiri ya? Iya, mengalah deh. Ya sudah,